Mi sen ningen. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser benvindu a nha kanal, nha nomi é Anilton Levy, pa bo ki inda é novatu pur aki N ta konvidau a subskreve, ativa sininhu i poi gostu. I más uma vez N ta traze nhos li kazu di Jorge Neto. É sabidu ki es artista kabuverdianu sta en koma dja faze serka di 10 dia dipos di ter sofridu AVC na Purtugal. Yuka Barros ben ao públiku ta fala sobri kazu di Jorge Neto. Sigundu el, e fala ku família di Jorge Neto, nes kazu si espoza, undi e ta informa ma situason di Jorge Neto é ka la muitu bon y médikus dja pundera pusibilidadi di disliga mákina. Nton es kumunika família pa sabe kual ki é puzison di família sobri isu. Y sertamenti ningen ka ta dizeja pasa pa isu, un dilema ki es família sa ta pasa nes mumentu. Y mudjer, si puzisionamentu ate entãu é ki e ka kre ki mákina ser disligadu. Es mákina ki ta mantém Jorge Neto ainda vivu. Y Yuka tanbê ta apela guvernu, embaixada y Ministériu di Kultura pa involve na es kazu y pa uza ses influênsia y kisá ajuda a kontinua Jorge Neto vivu. Purki ainda há esperansa. Sigundu mudjer di Jorge Neto, El ten riajidu óra ki el ta konversa ku el, el ten mexidu odju i pé. Nton, isu ta dimostra ma inda ten pusibilidadi di nu volta odja-l aos palkus. Mas dja pasa 10 dia i ainda el sta en koma i pur es mutivu N ta apela nhos tudu pa nu kontinua ta reza i pa ki midjor akontesa i pa nu traze boas novas, purki nos tudu ta kre xinti alegria ki es artista ta transmiti. I sen mas informason na mumetu, N ta dispidi. One love.